«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». История. Тарих. История народа. Халыҡ тарихы. История народа. Халыҡ тарихы. Муртаза Рахимов назвал Рустема Хамитова черным пятном в истории башкирского народа. Мортаза Рахимов Рөстәм Хәмитовты башҡорт халҡының тарихында ҡара тап тип атаны. Муртаза Рахимов назвал Рустема Хамитова черным пятном в истории башкирского народа. Мортаза Рахимов Рөстәм Хәмитовты башҡорт халҡының тарихында ҡара тап тип атаны. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».